Хауӕццӕгтӕ ласыны лӕггӕдтӕн нӕ фидынц, контейнертӕ нӕ фаг кӕны, уыимӕ туристты нымӕц та фылдӕр кӕны. Уый аххосӕй Дӕргъӕвс быроны бын фӕци. Уавӕры тыххӕй хъусын кӕнынц регионалон оператор Эра-йы специалисттӕ. Ӕртӕ контейнеры фаг не сты. Хъӕуы санитарон уавӕр цӕмӕй бынтондӕр ма февзӕр уа, уый тыххӕй регионалон оператор бырон уӕддӕр хаттӕй-хатт раласы. Обращались в администрации местного самоуправления с просьбой обустроить контейнерные площадки, докупить контейнеры, расширить количество мест накопления, да, и привести их в соответствие с текущим законодательством. Горӕтгӕрон районы сӕргълӕууӕг Есиаты Руслан аппаратон ӕмбырды фӕнысан кодта Дӕргъӕвсы уӕлӕмхасӕн, кӕй сӕвӕрдтой 18 контейнеры. Тагъд рӕстӕджы дзы хъӕугӕ инфраструктурӕ дӕр банывыл кӕндзысты. Хотелось бы отметить, что данные контейнерные площадки являются не обустроенными. Под обустройством контейнерных площадок подразумевается не только покупка и установка данных баков, но и обустройство подъездных путей, асфальтного покрытия и также непосредственно ограждения.